Lam hadis tersebut keunan peugah Nabi, "Faman kana dayya'a syai'an minha." "Man kana dayya'a syai'an minha," soe nyang sia-siakan syai'un. Meunyoe kira Nabi neupeugah ureuëng hana seumayang, cok seumayang sunat mantong, han neukheun, "Faman kana dayya'a syai'an, faman taraka syai'an minha." Kada seumayang na ureuëng kheun wajéb. Na peundapat peugah wajéb. Nyoe kon khilaf nangko. Na nyang peugah hareuem kada. Na nyang peugah kira-kira jih kon hareuem kada, hana geuyue nangko. Karena dalam bab ibadat hana geuyue kada seumayang. Alasan jih berpedoman kepada hadis Sayyidah Aisyah radhiyallahu an. Neupeugah lé Sayyidah Aisyah adalah, "Kunna nu'maru biqada'is shaumi wala nu'maru biqada'is shalati." Neukheun lé Sayyidah Aisyah, "Kamoe-kamoe nyoe adalah ureuëng inong," kheun baginda Nabi. "Peue kamoe nyoe nyang inong-inong?" Neupeugah lé Rasulullah, "Kamoe nyoe nyang inong neupeurintah lé Nabi neuyue kada puasa meunyoe tinggai. Hana neuyue kada seumayang meunyoe tinggai." Sama dengan terpaham dalam hadis tersebut, kada seumayang hana wajéb, dan nyang na wajéb kada puasa nangko. Antara hadis nyoe ngon atra bunoe ka rab-rab sang-sang meucom nyoe dua jih. Meunyoe nan keusimpulan seumayang tinggai hana wajéb kada nangko. Jemaah yang terhormat, kembali kepada pangkal hadis tersebut. Pada ujong jih nyang tabaca, "Kunna nu'maru," adalah baginda Nabi ditanyong lé sidroe ureuëng, "Kamoe nyoe adalah manusia nyang kira-kira jih na halangan setiap buleuen. Tieb buleuen na halangan, sama dengan meunyoe lam puasa, seumayang pih hanjeuet bak watée halangan, tergantung kondisi badan. Siuroe simalam, 7 uroe 7 malam, atau 15 uroe 5 malam, itu tergantung kondisi tubuh manusia itu sendiri. Tieb kali buleuen nyang teuka, ateueh kamoe nyang mantong dalam masa usia subur, bah, meunyoe musém puasa, puasa hana, seumayang pih hana. Pakriban huköm?" Neupeugah lé Aisyah, "Lôn pih meunan cit, kareuna lôn pih ureuëng inong." Neujaweueb teuk, "Kamoe nyoe nyang inong," di sampéng geutanyong lé sidroe ureuëng bunoe pribadi, alheuh nyan neujaweueb lé Sayyidah Aisyah, "Kunna," ramé-ramé. Pertanyaan pribadi, watée neujaweueb lé Sayyidah Aisyah, "Kunna," ramé-ramé. Hana neujaweueb lé Sayyidah Aisyah pribadi. Pertanyaan pribadi, nyang tanyong ureuëng inong pribadi. Nyang neujaweueb lé Sayyidah Aisyah, "Kunna," ramé-ramé. Teumasok Sayyidah Aisyah, teumasok ureuëng tanyong. Meunyoe meunan, peue teuma makna jih? Soe mantong nyang tinggai seumayang dan soe mantong nyang tinggai puasa lam kalangan ureuëng inong? Ha. Hana roh, kareuna nyang tanyong keu ureuëng agam bunoe. Nyang tanyong ureuëng inong pribadi. Nyang jaweueb Sayyidah Aisyah, ramé-ramé neujaweueb, "Kunna," kamoe mandum. Jadi kamoe mandum kon kamoe nyang agam roh. Kamoe mandum kamoe nyang inong, kon meudroe nyang tanyong, hai cupo pulen kalau ureuëng Aceh, lôn seundiri pih neupeugah lé Rasulullah, meunyoe meunan geutanyoe ma. Droeneuh tukang tanyong dan lôn sama-sama inong teuh. Neupeugah lé Nabi, hana wajéb kada adalah seumayang, wajéb kada puasa. Meunyoe meunan hadis nyan ka iduek keu mandum ureuëng, iduek keu ureuëng inong sagai. Pakon keu meunan, letak persoalan pribadi nyang nanya, letak jawaban adalah jamaah ramé-ramé nyang jaweueb. Ramé-ramé di dalam pribadi adalah perempuan. Kesimpulan, ureuëng inong hana wajéb kada seumayang watée teuka halangan, sedangkan ureuëng inong wajéb kada puasa watée teuka halangan. Geutanyoe agam kareuna hana barang nyang teuseubut, wajéb kada seumayang, adakala tinggai deungon sengaja, adakala tinggai deungon teungeut. Nyang ka meurumpok dali keu ureuëng agam kada deungon teungeut dan kada ngon tuho, kada ngon sengaja lam na dali niko. Jemaah yang terhormat, apabila hal tersebut memang ka dapat geutanyoe ikuti dan dapat geutanyoe pelajari, kesimpulan nyang pertama ilée, nyang ka jeulaih ureuëng inong watée musém halangan 15 uroe, musém halangan seuminggu, musém halangan siuroe simalam paleng kureueng, óh troh masa beurakhir ka itamong dalam masa suci, na payah ulang seumayang nyang tinggai 15 uroe nyan? Hana. Pakon? Antai ka ni ék masa nyang paleng tinggi, umpama jih aksarul haidhi 15, meunyoe neupeuwajéb qada sama dengan tiep seumayang dua boh. Pakon 15 uroe cit ka masa halangan, tinggai 15 uroe teuk. Leuhô dua, asa dua, maghrib dua, isya dua, suboh dua. Tiep-tiep uroe supaya kana ka tinggai 15 uroe payah tôb, sama dengan ubé nyan tinggai satu dua, satu dua, satu dua. Adapun puasa setahun sekali, maka hana merasa keberatan. Adak iék 15 uroe, hana tiep thon payah seumayang, payah puasa, lagée nyan le. Tapi antai iék 15 uroe, paleng-paleng geuqada adalah 15 uroe. Lheueh qada thon nyoe 15 uroe, meunyoe na keu-keu sigoe teuk, baru 15 uroe teuk. Jadi agak ringan, meunyoe meunan keusimpulan. Hadis nyang menunjukkan nyang bahwa kunna nu'maru biqada'is shaumi wala nu'maru biqada'is shalati, nyang neupeugah lé Sayyidah Aisyah. Letak pertama pertanyaan antara dari sidroe ureuëng inong kepada Sayyidah Aisyah yue tanyong bak Rasul, até neujaweueb lé Sayyidah Aisyah juga, kunna, kamoe mandum nyang inong. Neupeugah lé Nabi, hana payah qada seumayang, tapi payah qada puasa apabila teuka halangan. Jamaah yang terhormat, dali nyoe adalah kon dali seumayang hana wajéb qada. Karena yang pertama lagée alasan nyang ka tapeugah. Sudah bicara seulapeh. Bicara yang kedua, ia hana wajéb kira-kira qada ataupun ia wajéb qada. Wajéb qada meunyoe tuwoe dan wajéb qada meunyoe teungeut. Adapun dali nyang keunong bak wajéb qada deungon sengaja tinggai, hana dali nyang wajéb geupeugah. Bahkan meumada meunyoe sengaja tinggai seumayang, seb deungon hadis nyang menunjukkan nyang mantong seb ngon seumayang sunat nangku. Jamaah yang terhormat, takalon hadis nyang diriwayatkan lé Hakim nangku. Awwalu ma faradallahu ala ummati as-salawatul khams. Nyang paleng awai neupeuwajéb lé Tuhan keupada umat lôn sibagai hak muslim adalah seumayang. Tinggai kheun seumayang imaduddin, seumayang, puasa, zakeuet, haji, limong peue. Hana si syahadah, itu masalah itikeuet, nyoe masalah amal fi'li. Seumayang meurupakan ibadat nyang paleng awai neupeuwajéb anteuleuh syahadah. Nyang keudua, wa awwalu ma yurfa'ullahu, ya yurfa'u min a'malihim as-salawatul khams. Nyang paleng awai neuangkat lé Tuhan adalah ibadat seumayang limong, kon paleng awai peugadôh. Peurtanggongjawab nyang paleng amai, paleng dikeue neupeurtanyakan lé Tuhan, toh seumayang nangku. Hana tanyong toh puasa, toh zakeuet, toh haji, toh seumayang. Wa awwalu ma su'iluna min a'malihim as-salawatul khams. Paleng awai geutanyong dalam seumayang, geutanyoe manusia geutanyong singoh lam alam kubu pih seumayang limong. Maka dengan karena nyan, seumayang itu adalah padit-padit peue jih. Meunyoe na meutuléh, "Faman kana dayya'a syai'an minha." Hadis Nabi niko. "Faman kana dayya'a syai'an minha, yaqulullahu, unzuru hal li 'abdi nafilah min salatin tatamat min salatin." Kemudian, "Tatimmuna biha ma naqasa minal faridah." Neupeugah lé Rasulullah, apabila barang nyoe phon wajéb jih, phon angkat phala jih, phon neutanyong jih, neupeugah lé Nabi, peue atra neukheun lé Nabi, "Faman kana dayya'a syai'an minha," soe nyang kira-kira na hana meuteumé seumayang. Na hana seumayang di jih, neukheun lé Allah Taala. Nyoe meunyoe lahé muphom meunoe. Ureuëng nyang hana seumayang neukheun lé Tuhan, "Unzuru hal li 'abdi nafilah," cingieng siat hamba lôn nyang hana seumayang leuhô, hana seumayang asa, na seumayang sunat jih, meunyoe na seumayang sunat, tatimmuna biha, ka sampoereuna deungon seumayang nyan, seumayang nyang kureueng. Meunyoe nan seumayang nyang ka tinggai hana payah kada, itôb lé seumayang sunat nangku. Bék meunoe muphom nangku, meunyoe meunoe muphom meukunoe hadis. Pakon meukunoe bak taboh makna kon lagée lahé. Lam hadis tersebut neukeunan peugah Nabi, "Faman kana dayya'a syai'an minha." "Man kana dayya'a syai'an minha," soe nyang sia-siakan syai'un. Meunyoe kira Nabi neupeugah ureuëng hana seumayang, cok seumayang sunat mantong, han neukheun, "Faman kana dayya'a syai'an, faman taraka syai'an minha." Soe nyang tinggai seumayang, ya. Tapi lam hadis kon faman taraka, man dayya'a neupeugah. Kiban man dayya'a, bak rukuk kureueng paih bacut. Hana gét sadup lagée papeuen. Bak i'tidal kureueng paih bacut teuingat keu peue laén. Keumudian bak dong pih kureueng paih bacut leungoe mèt mot teungku. Na bibèe ôk sapat nyang kira-kira jih teuganggu keusempurnaan. Nyan nyang bibèe ôk sapat teungoh seumayang hana sép sampoereuna, maka seumayang nyoe neukheun lé Rasulullah, neupeugah lé Tuhan, "Ci eu seumayang sunat na, tôb bak beukah-beukah nyan bibèe ôk." Kon yue tôb lé seumayang sunat, seumayang nyang tinggai. Seukira seumayang wajéb tinggai yue tôb ngon seumayang sunat, Nabi hana kheun man kana dayya'a syai'an. Pakri cit man kana adalah taraka syai'an. Hana hadih teungku. Karena nyan bèk meunan meuputa ibarat teungku. Pakri cit, perhatilah kata-kata baginda Nabi, karena kata-kata Nabi kon kata-kata biasa. Nicis sekali bahasa Nabi. Meunyoe meunan bahasa Nabi, "Faman kana dayya'a syai'an minha," kon ureueng hana seumayang. Meunyoe ureueng hana seumayang wajéb jitôb lé seumayang sunat, mudah that. Pakriban mudah dia. Seumayang suboh tuwoe teubunoe tanyoe hana taseumayang. Troh tuha seumayang ju. Nyang geulantoe seumayang suboh, ka jeuet seumayang tuha mantong teungku. Karena ka itôb ngon sunat. Seumayang Isya hana, ban troh seumayang tarawèh mantong. Pulang itôb, leubèh bak itôb, Isya peuet tarawèh 20 teungku. Jadi sama dengan jih limong-limong malam simalam seumayang tarawèh mantong, itôb seumayang Isya ban kira limong malam teungku. Nyoe meunyoe meunoe tamè surah, watèe lôn payah that ureueng patéh teungku. Maka karenanya meunyoe na memang alasan nyang bahwa tinggai seumayang hana wajéb qada, bah meunan ilèe siat teungku. Cok lagèe nyang ka biasa meutuléh lam kitab teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian adalah yang kedua, adakah dalil nyang bahwa seumayang nyang tinggai payah qada kon ngon teungeut? Seumayang nyang tinggai payah qada kon ngon tuwoe, itu juga terdapat teungku. Nyang bahwa hadis nyang diriwayatkan lé Sayyidina Jabir radhiyallahu an, berkatalah Ibnu Umar bin Khattab radhiyallahu taala an, "Jaa yaumal Khandaq." Peristiwa pada hari peperangan Khandaq adalah terjadi, putra terjadi satu hari watèe seumayang Khandaq, terjadi putra jadi ba'da magharabati syams, uroe ka ilôp sama dengan watèe asar ka berakhir, kemudian faja'ala yasubbu kuffar Quraisy. Saidina Umar gadoh carôt-carôt ureueng kafé nyan. Perang Khandaq gadoh teunak-teunak kafé, bak gadoh tunu sangking tunu that Saidina Umar. Maka hana thèe seumayang asa kira-kira jih, seumayang asa ka habéh. Gadoh kira-kira dalam prang, dalam lét, dalam poh kafé. Kemudian faqala, "Ya Rasulullah, ma kittu usallil asra hatta kadati syamsu taghrubu." "Ya Rasulullah, seumayang asa ka tu, hana gadoh lôn lét jih kan seumayang asa bakri Nabi." Hana seumayang Saidina Umar, hana seumayang. Kemudian qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wallah ma sallaituha." Nyoe nan kon meudroe ilôn pih gohlom kheun Nabi. Kon meudroe ilôn pih gohlom kheun Nabi. Meunyoe nan teuh neukheun lé Saidina Umar, lôn kittu sallaituha tuwoe, karena lôn kira-kira hana lôn seumayang bunoe, watèe uroe ka ilôp. Neujaweueb lé Nabi pun neujaweueb lé Nabi. Di lôn pih, "Wallah ma sallaituha, faqumna ala butha." Bak watèe nyan Saidina Umar neujak bak ie seukira bak geutanyoe. Neujak bak teumpat ember nyang kana ie, neupak bak teumpat nyang ka tueng, fatawadda'a, beudôh Rasulullah neujak bak teumpat tueng ie seumayang, neujak tueng uduk li salati wa tawadda'na laha. Rasulullah neujak tueng ie seumayang dan kamoe laén turut juga tatueng seumayang. Oh lheueh tueng seumayang Nabi dan tatueng seumayang juga di Saidina sahabat nyang laén, fasallal asra ba'da ma gharabatis syams. Neuseumayang asa lheueh ilôp mata uroe. Kada peue kon nyoe? Meunyoe meunan hana payah kada lé, karena memang Nabi bak watèe teuma maghrib, kana sunat ba'diyah tu, kana sunat qabliyah, peue jak tôb lom nyoe. Jadi dengan hadis sebelumnya, kemudian salla ba'dal maghrib, kemudian adalah ada lheueh pakri, summa salla ba'dal maghrib, ante lheueh, fa sallal asra ba'da ma gharabatis syamsu, mata uroe ka ilôp neuseumayang asa ilèe, summa baru seumayang lheueh nyan, baru seumayang ante lheueh jih seumayang maghrib.